Hamba hasil Tripura ni Lukurok ang Korbuk Press Club ni Presiden. Kapag ni takuk tei bukurok ang tabuk tei sini Korbuk Press Club ni bebak adong rok takpono kaya rampara ni utakuk biro mani Tripura ni nukungo tongi tongko. Kaisa kok update namu cuma ni ke ahai tini 9 September 2024. Norok ayang nukana ayang JCB by hawa khajak mani obo Korbuk Press Club lai thangnai 2nd of September ni simin rai sawi tako biro mani Tripura ni mangkati khunani rai samani bai hapang aboni 4th September wo JCB rohna chengkha yaba sing kaisa nukjago tamo balai kheno careless ni hni mano ayang kisa phungnamo suna ayang tola jora ko hogi kha te 100 meter se kino taku biro mani Tripura ni mangkati jora JCB thangai manai yaba sing miafro jora chung nukha 8 September 2024 jora dog squad phaikha Korbuk Press Club te u amchoni lukurong ni chaitu mung bai dog squad phaikha naikha taku biro mani Tripura ni mangkati manlia yaba tini 9 September tabuk phungni iko naidi gori phungni 11:30 11:30 tamkha JCB tabuk phano phayakho ngei sing tamu wansuna klai o amchoni lukurok Korbuk Press Club rok chai tugui no tongi tongo taku biro mani Tripura ni mangkati karinani bagai phiaba hapangle tamu khlai tong tamu hapang kunu sakthar mungkri ja taku biro kumar biro mani Tripura ni mangkati karinani bagai obo kaisa kotor sumung lukurok kok sasawi tongo phiaba hapang dati no karya hanke kami amchoni borok lama ongkhornai hnai obo kaisa kok tuma hapang roni bagai orok tongoi taku biro mani Tripura ni mangkati naituknai rokni dati no hapang no koboknai tumuno kha tongkhangkai sal bai hor bai samung tangai taku biro mani Tripura ni mangkati karinani bagai chaitok langthong asungno jotno no hambai।